Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. Programa na kontinuashon ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shete or pa ocho or na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. E oyente bonochi. Ku e pas di Señor keda ku kada un di boso ku ta den sintonia i naturalmente pa bosan famianan tambe. Gilbert Espacia, bonochi. Abo ta promé awe mi ta mira. Siman pasá e radioemisora a kai afó pasobra malechornan a kohe airco riba seru ku ta tene e kos e aparatonan friu i dor di esei nos tampoko no por tabata on air. Pero nos a trasladá tur kos pa awenochi. Awenochi nos programa Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon awe 21 di sèptèmber 2023, programa number 231. Un saludos pa tur esnan ku lo ta den sintonia tambe. I nos tin ku kuminsá manera semper nos ta presentá e dicho, un par di dicho ku lo nos por usa den e programanan tambe. Pero tin un par di dicho ku ta bini bèk tur ora bai, tur ora bai. I nos ta spera ketu bai ku esakinan lo sali na kla. Ohalá, ohalá, mare! Mare nos por ta asina kapas pa nos por uni forsa, pa nos por bai dilanti. Den e forma ei nos tin ku trese. Ojalá, mare, mare nos tabata kapas pa uni forsa. Ki bon i ki dushi nos porvenir, nos bienestar, asta nos bibamentu huntu lo ta. I nos no por stòp di bisa esei, pasobra sin e union nos no por hasi nada, nos no por logra nada. Sin e amor, sin e union ku nos mester tin pa otro i bou di otro, nos lo no por logra nèt nèt nada. I for di historia, for di komienso di historia, esaki a wòrdu komprobá, pa bon i pa malu. I nos ta hasi esaki pa bon. Bida no ta kambia sin mas. E ta bira mihó dor di kambio di nos mente, di nos mentalidat i nos forma di pensa. Ora nos kambia nos mente, nos mentalidat, nos forma di pensa, anto ei nos por mira otro kosnan na horizonte. Nos por mira e otro tunnel, e otro lus den e tunnel. Pasobra awor aki nos tur ta ku wowo habrí, nos ta na soño. Anto ñuene no ke papia, ñuene no ke hasi pa en bèrdat habri e wowonan berdaderamente pa nos por logra un mihó Kòrsou. Progreso òf bienestar Ta imposibel sin kambio di nos mente, di nos mentalidat i nos forma di pensa. Un bia mas e ta bin bèk. E progreso i e bienestar ku nos mester, ku nos tur ta anhelá p'e na Kòrsou aki. Si nos keda ku nos mentalidat miskiño, si nos keda sin forma nos mes, sin pensa, sin kambia nos mentalidat di malu pa bon, pasobra en bèrdat nos mentalidat ta malu, pa hasi el e bon, hasi el den otro forma, anto rei nos lo mira e progreso ku nos lo ke yega den. Anto esunnan ku no por kambia nan mente, nan forma di pensa òf nan mentalidat lo no por kambia nada nada nunka di nan bida. Eseinan ta e tresnan ku nos ke usa awe. Anto si bo ke bai dilanti, bo tin ku dal e stap. Anto pa dal e stap ta si bo ke. Si bo ke dal e stap pa bai dilanti pa yega na e otro banda, lo bo por hasié. Si bo ta dispuesto, si bo ta dispuesto pa yega na e otro kaminda, bo dilanti, no patras, pero bo dilanti, bo tin ku hasié, si no bo no ta logra. I si bo no komprometé, komprometé bo mes pa e loke bo ke hasi pa bo bai dilanti, tampoko lo bo no logra. Ta p'esei nos ta papiando kada biaha riba si bo ke, si bo ta dispuesto, si bo ta komprometé bo mes pa bo logra, lo bo por hasiel. I tur kos nos por logra, tur kos ta posibel, basta nos Ke? Basta nos hasi loke nos tin ku hasi pa nos por logra. Saira Koster, bo nochi, danki pa bo sintonia tambe. I esei ta e puntonan, e dichonan ku nos ke usa. Anto, promé ku nos yega pasobra awe nos tin un invitado spesial ku nos a kòmbersá. Basta kuné i e tabata dispuesto pa tambe bin den e programa aki pa mustra su su pensamentunan, su eksperensianan i unda nos tin ku bai. Progresivamente nos mester hasi tur e kosnan aki. I promé ku nos yega na e parti ei, nos ke trese algu ku fo'i siman pasá nos ker a presentá. Nos minister president a pone un fecha pa nos por bini huntu pa un orashon nashonal. Pa nos, orashon no ta malu, e ta bon, basta nos uni pa nos bai dilanti. Ora nos hasi orashon in one accord, ku e mesun pensamentu, e mesun direkshon pa bon, nos ta logra. Pero ora nos hasi el pa malu, tambe e ta logra den maldat. Pero nos aki ta presentá e programa aki i tur kos ku nos hasi, nos ke hasi, ta pa bon pa e pueblo di Kòrsou aki. Ta p'esei nos ta kinan tur djaweps anochi pa nos papia riba e kosnan aki. Awor, ora nos bini ku orashon, Margriet Telfer, bonochi. Ora nos bini ku orashon, e orashon aki mester ta intenshonal. E mester tin un propósito, un propósito bon, si nos ke papia ku esun ku a krea nos. I ora nos papia riba esaki, e parti intenshonal, e propósito ku nos ta hinka den, nos mester ta onesto, íntegro i amor. I tin amor den nos. Pasobra si nos no tin amor, manera nos ta usa tur biaha, si nos no tin amor pa otro, si nos no tin amor ni pa nos mes, kon lo nos por tin pa otro? I den e kaso aki nos ke pone dilanti, Rutmila Jordan Bonochi, nos ke pone dilanti, si Minister President ke pone. El a pone kaba pa dia 25 di sèptèmber. Ke pone un orashon nashonal, nos mester wak e intenshon manera nos a bisa awor ei. Awor, nos ta kere ku nos minister president mes mester wak den su mes kurpa promé. E tin ku wak den su mes kurason promé. Pasobra, ya el a bende nos patria, ya el a bende nos komunidat, ya el a bende nos pueblo ku Hulanda. Kaminda nos tin ku para riba nos mes pia, kaminda nos mester ta ariba i no abou, nos mester ta dilanti i no patras, nos mester ta e kabes i no e rabu. Anto ora nos hasi esei, nos no ta sukumbí pa otronan. Nos no ta bira katibu òf nos no ta sigui keda e katibu manera nos tabata semper, pero nos tin ku wak dilanti. Nos tin ku wak dilanti unda nos ta bai. Pasobra si nos no ke no wak dilanti pa wak unda nos ta bai, nos ta kai. I ya kaba nos ta kayendo den un abismo ku nos no por sali fo'i dje pasobra nos ta mará ainda, kolonisá ainda, katibu ainda, i nos tin ku kambia nos mentalidat, nos forma di pensa pa nos por sali for di e kosnan aki. Bernadette van Heel, bonochi. Danki pa bo sintonia. Pues, pa nos orashon en bèrdat ta bon, pero e intenshon su tras. Anto pa kolmo, Ta para skibí, pasobra esei tambe nos por usa, ku nos mester wak e profetanan falsu ku ta surgiendo, ku ta lantando pa hiba duna nos promesanan falsu, pa nos kana nan tras. I nos mester wak bon, nos mester ta na tinu pa sa ken, ken, tras di ken nos ta kana. Tras di ken nos ta kana of grava na kai ho. Tras di ken nos ta kana i kiko nos ta hasi. Pasobra nos ta papia riba e parti di e onderlinge regeling ku sekretosamente nos minister president a bai firma i te ku awe te ku awe No tin nada, no tin nada ku ta mustra ku nos tin un kambio di mentalidat, un kambio di pensamentu. Pasobra e mes ta un marioneta, e mes a bira un un bomba di Hulanda, di e minister di Hulanda, kaminda e tin ku hasi loke Hulanda bis'é pa hasi. Anto pa kolmo, nos ta bai n'e otro banda. Pastornan tambe awor aki ta koriendo tras di e minister president pa en berdad hasi e e e orashon nashonal aki. Pastornan mes ku no ta uní, pastornan ku ora a yama nan i nos a yama nan komo sinku biaha kaba durante e dekada aki pa duna direkshon na e pueblo aki, Pero nan mes no ta komprondé kiko ta union. Nan mes no ta komprondé kiko ta amor pa otro. Kon nan ta bai hasi uni e pueblo den e forma aki? Ora nos a hasi e petishon òf ora nos a yama nan pa nan tende e pensamentu ku nos tin pa en bèrdat nos uni forsa pa nos para riba nos mes pia, Niun no tabata interesá pa bin. Niun no tabata interesá pa e direkshon di e pueblo. Anto ora ki ta pone pone nos kòrda riba kon e pastornan ántes tabata pasifiká e katibunan pa bevoegd gezag ku ku doñonan di trabou, e shonnan, haña tur poder riba e katibunan. I ta esei. Pastornan tabata hasi i awendia ta mesun direkshon nan ta bayendo, mesun direkshon. Pues entonces nos ta wak, nos ta bisa, pakiko nos tin ku hasi e kosnan aki? Nos ke wak union, nos ke wak amor bou di ot pa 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 ot amor pa otro, union bou di otro, pa en bèrdat nos por lak saka e pueblo aki for di e degenerashon ku e ta den. T'esei ta nos nos apuesto, t'esei ta nos anhelo. Pa en bèrdat, si nos ke. pa nos para riba nos mes pia, si nos mes ke pa nos por hasi e kosnan manera nos Kreadó ke, konforme Su boluntat, anto ora nos tin mester di amor pa otro, stimando nos mes pa nos por stima nos próhimo i uniendo nos mes, saliendo for di e kouchinan, saliendo for di e kambernan kaminda nos ta sintá ku nos wowonan tapá òf habrí den un soño, un soño letárgiko, pa nos por hasi, pa nos kambia e situashon ku nos ta den pa unu mihó. E progreso i bienestar nos por logra solamente si nos kambia nos forma di pensa, nos mentalidat i nos mente. Pues, dia 25 di sèptèmber, nos ke mira kiko nos minister president ta bai hasi. Nos ke mira kiko nos pastornan ta bai hasi i kiko nan ta bai ora p'e. Si no ta pa union i pa nos sali, pero e ora ei nos tin ku kambia kachaka. Nos tin ku bai kambia e forma ku nos ta, e forma mará ku nos ta den na Hulanda. Kaminda Hulanda no ke kore, no ke laga nos bai, pasobra Hulanda tin benefisio si nan tene nos bou di nan ala. Pero nos mester por para riba nos mes pia. Nos mester ta ariba i no no patras, òf no abou. Nos mester ta e kabes i no e rabu. Anto t'esei ta loke nos ke pa e pueblo aki. T'esei nos ke, p'esei nos ke pa nos bai dilanti. Ta p'esei nos ke pa nos por uni forsa, pa nos por logra un mihó porvenir i un mihó bienestar. Na lugá di sklama Kritiká otro, bringa ku otro, nos mester hasi e kosnan bon pa nos por logra e porvenir, e progreso i e bienestar ku nos tur ta anhelá. Stòp di yora, stòp di sklama, pero ban hasi, ban aktua pa nos por logra e mihó porvenir i bienestar. Esei nos ker a trese awor aki pa ku e parti di e orashon nashonal. Por ta nos ta kontroversial, pero esei no ta problema. Nos ta mirando e kosnan ku ta pasa. Nos ta nos ta interesá den kiko ta pasando rònt di nos, den e situashon ku nos ta den, pa nos por kambia e kosnan aki, pa no keda e katibu manera nos pensamentu ketu bai ta ku nos ketu bai ta katibu. Nos no ta katibu si nos mes no ke ta. Te asina leu e parti aki ku nos ke representá e atrobe la kai afó, pero P'esei nos kier a trese promé promé ku nos introdusí nos invitado, kaminda nos invitado lo ta señor Romeo Romeo Tur, ku nos a konosé den un dje app groupnan, pero nos a konosé tambe komo un ku ke hasi, el a hasi. El a hasi i su kambia, su mente ta kompletamente kambiá, pasobra e tambe ke mira e pueblo aki sali for di e e e abismo, for di e buraku ku nos ta den. Pa en bèrdat nos hasi, pero si nos no bini huntu pa hasi, nos no ta bai niun kaminda. Pues, nos lo papia riba algun tópiko. Pero despues di e break nos ta cuminsa mesora caminda nos ta mira tambe señor Tur, Romeo Tur, riba pantaya y nos lo papia riba su experiencia, nos lo papia riba diferente topico cu tin nos cuanta, cu tin nos preocupa y nos tin cu mustra e pueblo aki pa habri wowo, pa conscientisa. Pa sa ta ken nos tur ta. Nos ta bai break y nos bin bek mesora cu nos invitado señor Romeo Tur. Yunan di Dios, scucha sonido dje cachu. Dios ta Bo ta scuchando Huug Lopez na Palabra pa Solucion pa alcansa un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki Grafa. Nos ta nos a presenta, nos a bisa nos tin dialogo ku señor Romeo Tur i nos ta Nos a konosé señor Tur manera nos a bisa den un app group i nos manera nan ta bisa na hulandes nos sanger a bai ku otro nos sanger a bai ku otro kaminda E kosnan ku nos a kuminsá papia ta manera nos tabata skupi den boka di otro riba e mesun pensamentunan ku nos kada un tin. I awe nos tine den programa, e tabata dispuesto pa bini pa trese su eksperensianan, pasobra el a biba hopi tempu, òf e tabata na Kòrsou, pero el a biba hopi tempu tambe na Sierra Leone, na Afrika. Kaminda el a eksperensiá hopi kos. Tambe manera ta pasando na Kòrsou aki, kaminda tin hendenan ku nètwèrknan diabóliko trahando den e pueblo di Afrika pa nan probecho, pa nan benefisio, anto e pueblo mes tabata desampará. E pueblo mes no ta tin mag di haña nada. Pero esei nos ta laga den den boka di señor Romeo Tur pa e por trese e pensamentu aki. Ke men, na prome lugá, Romeo, danki pa bo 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 aseptashon i loke nos nos a papia masha hopi mes i e eksperensia ku bo a pasa den na Sierra Leone na Afrika a a konmové mi. I en bèrdat lo mi ke pa nos oyentenan tambe tende e partinan aki di bo part, di bo boka mes. No ku ami ta papi'é, pero abo mes ta papi'é, pa en bèrdat logra mira ku e mesun situashon ku a pasa na Afrika ta pasando aki na Kòrsou. Pues, Romeo, mi ta duna bo tur e. E mic pa bo dal bai y presenta bo experiencia y nos ta papia riba e otro topiconan despues di esey. Wel, na prome lugar Huug y tur bo radio escuchanan o tele escuchanan un feliz anochi. Dado momento mi a scucha bo introduccion. Un introduccion fuerte, bon, pero mi ta spera cu e ta penetra dren door den mente di hende, no den nan curason, pasobra e ta un cos hopi grave. Na prome lugar, bo a puntra mi, un di e tantisimo conan cu bo a puntra mi ta pa conta un tiki den mi experiencia na Sierra Leone. Es goed. Mi por bisa bo si ku si mi kuminsá konta e anochi ta poko pa mi kabi konta bo tur kos. I mi a bisa bo kaba lo nos tin ku por ta si tin espasio mas programa pa mi sigui elaborá i papia mas. Pero un di e kosnan ku mi a tende bo menshoná den e introdukshon Ta sorprende mi dikon pasobra mi tin ku bisa bo ku mi no ta hende ku ta skucha notisia ku wak radio ku no. Tur pa mi ta ok. Pero anyhow lokual ku bo a bisa ta ku ta pidi pa un orashon nashonal. Shonnan skucha mi un kos bon. Sierra Leone promé ku e guera sivil ku a dura diesun aña, e presidente di akel entonces a pidi pa no un orashon nashonal, un ayuno nashonal di kuarenta dia i kuarenta anochi. Awèl mi no sa ku. Papa Dios a mustra nan ku e no ta akseptá e koikensia ei, e hipokresia ei, pasobra un trai otro mester hiba e hende nan hospital, pasobra nan ta kai flou, bai finan, anyhow, desnutrisá. Dehidratá etc etc trae otro. Final el a cuenta di mas o menos sin gaña un 2000 y pico hende cu a asisti n'e cos ey a keda mane un dies of diesdos cu a sobrevivi e cos ey. Bon, dus lami cuminsa eynan y Mi por bisa ku orashon nashonal ku boka no ta yuda. E mester sali di bo kurason. Amen. No Amen. djafó bin aden, pero djaden bin afó. Amen. Bo mester mene, bo mester por para lokual pa lokual, tras di lokual bo ta hasiendo i e propósito i e meta ku bo ta hasiende. I korektamente Hugh ta señalá ku si nos tur su nanishi no ta den mesun direkshon p'e kos ei, shonnan keda bo kas drumi, bai fiesta gosa, dal bai pasobra e lo no tin efèkt na nada. Esei ta unu. Anto pa sigui papia un tiki over di Sierra Leone. Sierra Leone a konosé un guera sivil ku a dura 11 aña largu. Sierra Leone a konosé un guera sivil ku a dura 11 aña largu. Pero e guera sivil no ta Of no tin nada nada di haber ku lokual ku nos ta kere. E no tin nada di haber ku diamanta. Sierra Leone ta konosí komo e di tres pais na mundu ku e diamantanan mas bunita, mas puro. Bon, ok. Sierra Leone ta konosí pa hopi mas kos, pero ok, un di e kosnan. Ku a puntra mi papia over di dje ta e guera sivil. Mi por bisa bosan ku e guera sivil no a originá na Sierra Leone mes, el a bin djafó. El a bin di Liberia, ta tin un disturbio na Liberia, poko rebelde a krusa e riu bini Sierra Leone, anyhow a a. destabilisá henter e region ei. Bon, e guera sivil no tin nada nada di haber ku diamanta. Por ta bosnan a mira e pelikula Blood Diamonds? Ha, Blood Diamonds ta parti masha chikí di dje ta bèrdat. Sobrá bo sa sa kiko tabata e orígen di e guera sivil? Politiek Freetown, Politica, Gobernacion, E gobiernonan na turno niun no a tuma e molester di scucha e pueblo. Eynan nos ta. Niun no a tuma e molester di scucha e grassrootsnan. Awor Sierra Leone ta rico na mineral. Tur mineral ku ta eksistí na mundu, Sierra Leone tin tur. Un pais relativamente chikí den un kontinente grandi asina, pero e tin tur. Bon, dus e anto e ta, ya, Dios por ta ke ku tur e mineralnan ta den e áreanan di e Grassrootsnan, e pueblo, einan nan ta. Si mi konta bosnan ku na Sierra Leone tin un lugá ku yama Kanga, bo ta kere mi? E yama Kanga i e parse Kanga. Na Ghana tin un lugá ku yama Domi, Dome. Bosan sa kiko Dome ta nifiká? No domi i e verhaalnan ku bosan por ta na konta bosan kuenti un dominee un nee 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 no no Ghana tin un lugar ku yama Dome nos ta bisa Domi tur kos nos ta pronuncia manera nos ke pero e kos yama Dome Dome na Twi ke nifiká stima mi ke men di bo papia di seri Domi ta seri stima mi e ta nifiká. Bo papia di dòmi abou, stima mi abou. Dòmi ariba, stima mi ariba. Asina nos por sigui. Ya, nos por papia di Mi por corta den bo un rato, interrumpi un rato. Ke men bo ta bisa hopi mineral na na Sierra Leone. Ok, anto nan a bringa of nan a lucha pa nan independencia. Ok, na No, Kòrsou, no, no, na no, Kòr- no. of na- Nan no a lucha pa nan independencia, nan a ser menasá kuné dor di nan kolonisador Inglatera. Nan di, Wèl, si bo ke pa nos tuma, nan duna nos numa. No ta problema, hasi nos independiente numa. I ora e kolonisador ku sa mihó sa kiko tin den e pais ei, a ripará ku hendenan ki no a bèk pa e menasa ei, anteori nan a strebel terug i nan a usa nan marionetanan, nan bombanan, manera Hulanda ta hasi ku nos, a usa nan bombanan pa terorisá e pueblo. Nee hoor, e kos ei no a bai. E pueblo a lanta kontri nan. I e guera sivil ei a dura ègt diesun aña largu i e tabata hopi kruel. No ta kos ku hende a konta mi, ta kos ku mi a mira. Mi no tin bèrgwensa di bisa ku mi tabata hopi bon amigu ku e rebeldenan. Rebeldenan mi ta haña un palabra grandi. Ta un e ta un rebelde bèrdat, pero kontra kiko e ta rebeliá? E ta rebeliá kontra di e sistema, e forma kon su gobièrnu ta hasi kos den su pais ku e stima ku alma i kurpa. Esei e ta rebeliá kontra di dje. Pero, no, pero loke, loke mi ta komentá ku aki nan ta bisa ku nos no tin nada. Nos no Nos tin, no tin nada. He. Dikon nos Tende, tin, nos tin tin, mineral, nan tin yen mi kos. amigu bon, nos tin e E tesoro di mas grandi ku ta eksistí na mundu no ta e seta krudo ku tin den nos awanan teritorial, no. Pa kuminsá, nos mester sa i rekonosé ku nos tin nos mes. Kuminsá stima nos mes. E kos ku meneer Huug Lopez ta papia tur simei, kuminsá na stima bo mes pa bo por stima otro. Kuminsá na balorá nos mes. Kuminsá na konfia nos mes un tiki mas. I esei tabata òf ta e lokual ku nos ta falta hopi. I e ta molestiá mi di un banda, pero okey, laga nos sigui papia eventjes over di Sierra Leone. Tur e tur e faktornan. ku a kondisí na e guera sivil, kere mi kere Dios ku mi ta mira nan tur dia den mi lugá aki. Pero e guera sivil ei, si gobièrnu ke, e ta bin i e ta un kos inevitabel si nos sigui riba e mes un rumbo ei, sigui riba e mes un sistema kolonial si nos sigui bou di e mes un kultura di miedu ku nos tin pa Hulanda. Ken ta Hulanda? Hulanda ta un pais ku eigenlijk no ta eksistí mes. I no ta ami di hulandes ta mes a proba ku eigenlijk e staat, staat Nederland bestaat niet. Kla. Pero anyhow esei ta un otro verhaal. Pero Hulanda, mie di Hulanda pa ken? Mie di hulandes pa kiko? Ken e hulandes ei ta? Sinterklaas, Buman, kiko? Kie ta e menasá bo kuné? Independensia bist'é nami awor aki, no mañan. E lo kost'é den su saku, e sa bonbon. E lo kost'é e rekening ta bin dur den su saku. I mi no sa ku e ta kla pa saka tantu milyard for di e belastingbetaler di Hulanda pa no regalá nos, pero paga nos daño perhuisio bèk. Mi no sa ku e ta kla, pero e menasá bo ku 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 independensia numa. Bis'é na mi no mañan, awe, awoki, ayera mes. Bo ta mira kiko e ta bai bisa bo. Mi ke mira nos mandatarionan i komo siudadano mi ta duna nan e mandato di bisa Hulanda, tende! Bo ke menasá mi ku independensia? Nami numa. No mañan, awe, awor aki, mi ta manda e rekening pa bo. Wak ki nan ta bisa bo. Pasobra Hulanda sa ku e no ke pèrdè nos pa e lokual ku nos tin den nos awanan teritorial. Nan ke bisa no ta bèrdat, no ta kiko, no ta koko, pero ta bèrdat manera solo ta sali tur dia. E ta un bèrdat, nos tin zeta krudo den nos awanan teritorial i nan ta as riba dje paso hamas i nunka e no mag bira anto i no. Kòrsou no tin mag di bira un Kuwait chikitu den Karibe. No tin mag. Kuwait ta un pais hopi chikitu, pero kada un Kuwaiti ta multimilionario. Ha? Puntra mi dikon nan a mata nos amigu bon Muammar Gaddafi. Dikon? Pa e kosnan ku Muammar Gaddafi a hasi no na su pais so pero e kier hasi rònt mundu, mustra mundu ku por otro. Ku bo no mester di e kolonisador ei, e geldschieter ei pa nada. Bo komprende? Dus, oké. Sierra Leone. Sierra Leone mi a mak mei ku mi ta un dia seka mi amigunan. E rebeldenan, manera nan ta yama nan, anto ta bin un mensahe ku tin un konvoi ta sali for di Freetown biniendo e interior di e pais. Nan tin ku krusa e teritorio di e rebeldenan i e rebeldenan tene nan preso. No a mata niun hende, nan no a torturá nan, no a hasi nan nada, dis gewoon tene nan, kla. Tene nan ku henter nan ekipo. A bin un plegaria, un yoramentu pa liberá e hendenei. Ken nan a puntra atrobe? Moa, ami. Bai papia ku bo amigunan pa laga e hendenan aki bai. Oké. Pa hasi henter un historia largu kòrtiku, final de la kuenta e lider di e rebeldenan a bai di akuerdo pa laga e. E hendenan ei bai, pero el a tene e komandante di e brigada. Ok. A bin un otro un papiamentu pa laga esei tambe bai. Ok. Final di la kuenta a logra pa e tambe bai. Tami ta kore den un Honda Civic bieu kòrá chikitu ta hiba e hòmber Freetown. Dos siman despues e kontesta di Nashonnan Uní a bini, a manda dos helikòpter Apache bombardiá henter e área ei. Bombardiá mata mama, yu, famia, mata tur hende. E rebeldenan, hopi di nan a hui, nan a skapa, nan a bai skonde i nan ta ei. Pero kosnan ku bo no ta kere. Nan no a mata e hendenan, nan no a hasi nan nada, nan a trata nan de lo mehor. Tin di nan ku a yora paso nan tin ku bai bek nan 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 leger, nan tin bai bek kampamentu, nan tin bai bek. Nan no ta kere bai pasobra E rebeldenan ta duna nan marihuana, nan ta duna nan kuminda, nan duna nan muhé, nan duna nan loke nan ke. Nan a pasa masha leuk, masha bon, i nan a konosé e bida di e rebeldenan i nan a bin komprendé ku e hendenan stima nan pais ku nan alma i kurpa i nan no ta tolerá e E abusonan ku ta sosodé. Dus e nei ta kontra di esei nan ta bringa. Nan lucha tabata kontra abuso, nada otro. Nada otro. Kontra desigualdat. Desigualdat sosial. Des, no, no, no. Nan no tabata bringa pa nada otro, anto si bo mira e pelikula Keme Blood Diamonds, nan ta puntra nan long sleeve or short sleeve. No tin di haber ku hòrtamentu di niun diamanta, ta tin di haber ku votamentu paso e guera sivil a bin nèt den e tempu di elekshon vota i nan no ta ke pa un tal famoso politiko bira presidente i pa. evitá ku bo ta vota p'e, nan ta wak ki man bo ta skibi kuné, nan ta kap bo man long sleeve or short sleeve, esei ta pa bai wak ku pa kua ku kua man bo di vota. I si nan no por determiná ta kua man bo ta skibi kuné, nan ta kap tur dos pa sigur. Dus e atrosidatnan ta bèrdat. No ta kos ku hende a konta mi, ta kos ku mi a para mira ku mi wowo. Ma wak duye dran. Bo ta den nan lugá, den nan pais, bo ta mira e kosnan, bo por purba papia ku nan, pero nan no ta bai skucha bo paso ya nan a bai dor e dòle heen. Nan no ke tende mas. Pasobra tempu ku nan a duna oportunidat pa papia ku nan, tempu ku nan tabata atvertí, Tempu ku nan tabata yora, tempu ku nan tabata sklama, politik Freetown tabata djòdja, pasa bon, fiesta, biaha, over en weer, awel e pueblo a rabia, bòltu hinter e lugá ei. Awoki tur hende ta na tinu. Mi no ta bisa ku no tin rasgonan ainda di. E guera civil, esey lo keda pa semper, e ta keda un recuerdo y Sierra Leone a priminti cu hamas y nunca nan lo no ke pasa den un guera civil atrobe y cada un presidente cu cu bin na turno ta percura di scucha e grassrootsnan, scucha e pueblo. Konsultá e pueblo promé ke hasi nada. Ami a tende gritunan man'é, Nos no ta goberná e pueblo, nos tin goberná huntu ku e pueblo. Tei na mi mira esei. Pero okey, nos ta goberná a la modèl i manera Hulanda ke. Esei mi ta mira te awe. I rumannan tene kidou ku e kos ei pasobra ta bai robes, hopi robes mes. Dus. Mi no sa ku Huug tin mas pregunta òf mi sa ku ta call in òf hende por hasi pregunta. Tur hende por yama tres via ocho sero dos sero sero. I e otro parti ta por manda e preguntanan i nos ta pasa nan over. I manera bo a bisa awor e Romeo, no awe so. Pero nos por tin dos of tres programa ku nos ta dediká na e kosnan aki. Pasobra tin hopi kos ta pap nos tin ku papia ku ta tin similari simali similaridat similaridat ku ku Afrika. I si nos ta bisa ku nos ta desendiente di Afrika, nos tambe mester kambia nos mentalidat di ta katibu pa nos por ta liber. Nos mester liberá nos mes. Pa nos por para riba nos mes pia. I si nos keda ku e mesun mentalidat, e mesun mente di katibu, anto yora tur hende ta kana riba nos, walk over nos, anto nos ta keda mas leu ku nos ta kere ku nos por. Ok, bo sa ki ta pret, Hugh? Bo ta menshoná katibu i liber. Bo sa ku. Bij gratie Gods mi ta bisa, mi a konosé famianan di Tola, no Tula, Tola. Tula nos héroe, m'a konosé su desendientenan. I e hendenan ei tabata sumamente interesá ora nan a komprondé ku mi ta di Kòrsou. I nan di, Nan no sa sigur ku ta Kòrsou òf un di e islanan ei den Karibe, un familiar di nan, un antesesor di nan, ta un héroe. Ku esei ta bèrdat? Mi di ku nan, Sí, ta bèrdat. Pa kousalidat, na mi pais, Kòrsou, e ta un héroe nashonal di nos. Nan a keda sumamente enkantá ku e informe i ku e lokual ku nan a tende ta bèrdat. Bon, awor nan a puntra mi, Tende, pero kon para bosan? Bosan ta independiente? Mi di ku nan, Sí, mi e, e, e un bieu, un grandi a rabia ku mi bisa mi, Tende, mi amigu, bon splika mi un kos, bosan no stima bosan mes? Ki. Mi no ke usa e palabra ku el a usa, pero bosan por man, ma, maginá bosan ke lo a bisa. Ki mishi bosan bou di yugo di un kolonisador? Idioot bosan ta? Bosan no stima bosan mes? Ki bosan ta warda? Bo ke bisa mi ku nos yu a muri por nada? T'esei bo ke bisa mi? Ku nos yu a duna su bida pa bosnan por nada? Pa bosan ta katibu ainda? Pa bosan ta boi un kolonisá ainda? Bosan kabes no ta bon. Tende ki, mi amigu, bai lié buska tur hinter bo pueblo, trese nan akinan, paso aki ta di nan laga e kolonisador ku lokual ke ke numa. No, pero nos no ta kla p'esei tampoko, paso e lugá aki ta di nos, nos stim'é. I si bo bisa mi bai biba Sierra Leone, mi ta bai ku smak. Paga e pasashi pa mi, mi ta bai no mañan, awoki mes. Pa colmo no, pa colmo Romeo, tres di october, tres di october nan ke bai celebra, conmemora e dia cu nan a mata Tula. Mira ki no laga e famianan di Tula tende bo. Tende e cos ei. Bo ta comprende ke Ta un bo ta insulto bai masha grandi conmemora mes pa e algo, ei. bo ta bai haci un fiesta, un celebracion tres di Un october. insulto masha grandi mes pa e hendenan ei. No laga nan Claro, tende. claro Ewa. ta insulto. Bo Anto sa? nos e bombanan cu tin den nos comunidad ta haciendo e cosnan aki pa Hulanda atrobe bira bon atrobe mira nos con. Anto nan ta papiando riba Hulanda ke. No, Hulanda ke nada. Ke duna nos e cosnan aki. No. Ke haci fiesta pa No, nos. e mester haci Anto nada pa nos. Hopi insulto e ta sigur. Tende ki Hugo Lopez un cos cu por ta Nun hende no sa i semper mi ta bisa un kos, tin his story i tin history. His story ta enteramente otro un kos for di his history. History ke men di geschiedenis ta siña nos, si bo a siña geschiedenis na drechi mi mi ta komprende ku Hug Un tiki mas promé, o ora Hug tabata un tiki mas yòn, tabata manera di skol. Historia nunka no a bisa bo ku nos ta hulandes promé ku e hulandes mes. Nunka nan konta bo e ko'i. Dia Pedro Luis Biron a dal e españolnan un skòp den nan ko'i sinta, bisa nan bai fin mi lugá, e españolnan a kontestá ku tende. Pa dekreto mi ta deklará e pais aki Hulandes. E nashon aki ta Hulandes. Hulanda ainda tabata bou di mi no sa kua ta españolnan mes òf portugues na mi no mi sa. Tantu hende a laba Hulanda ku Hulanda no tin ni kultura segun mi. Ami por bisa mi mi kultura ta afrikano mi ta orguyoso. Mi ta orguyoso, sumamente orguyoso di mi desendensia afrikano pasobra e ta un desendensia drechi. Hopi kos ku awendia ta tabú, antes a ser lantá asina, mi amigu bai buska e orígen bèk na. No Sierra Leone so, e henter e parti west di Afrika. Hm? Bo sa ku na Ghana nan ta yama e e yu hòmbernan i e yu muhénan òf e yunan ku ta nanse na e dia ku nan nanse. Nos tin un nòmber aki nan ta usa, Kwame. Kwame ta Wednesday born, nanse un djarason. Nos konosé e meneer ku yama Kofi Annan, e sekretario, el a fayesé si, di Merka, Kofi Annan. Kofi Annan ta un ganes. Kofi ta bisa mi ku e meneer ei a nanse un djabièrnè. Riba un djabièrnè e meneer ei a nanse. Kofi Annan. Nos tin e nòmber bunita ku nos ke yama nos yu muhé, Ashanti. Bo sa kiko Ashanti ta nifiká? Bo sa ken ta un Ashanti? Nos tin hopi kos den nos papiamentu mes ku nos no sa e orígen. Por ta. Nos tin un kos ora nos ke hasi redu, lokual ku nos stima hasi riba un hende, nos ta yama e hende na su nòmber, nos ta bisa e fulano di tal ei. Ken òf kiko ta un fulano? Ken ta un fulani? Bo sa dikon fulano? Pasobra pa kolmo nos parse fulano. Nos parse fulani. No e tribu fulani, no, e pueblo fulani. Tola, Tula, òf yam'é kon bo san ke, Tola tabata un mandingo. Mandingo. Ha? Ok. E promé lenga afrikano ku dia m'a buta mi pia na e kontinente Afrika na Sierra Leone, e promé lenga ku nan a papia ku mi ta Fulani. I mi ta papia Fulani tambe. Un djarama ta nalaton. Ok, nos por sigui. Pero. Pero, pero bo no a bisa kiko ta Ashanti. Ashanti, tende. E nòmber Ashanti no, esun ku ke duna su yu e nòmber Ashanti, dun'é ku onor, hopi onor, paso e muhé Ashanti ta un gueriero, un muhé gueriero, ko serio. Tempu ku práktikamente henter e parti wèst di Afrika tabata kolonisá dor di ingles. Dia Ganesnan a haña ta basta, e Ashantinan a bringa kontra di e inglesnan den un forma tremendo. E hòmbernan tabata tin e kultura di miedu i sorpresivamente e muhénan a bisa, Skucha bon, si bosan no ta bringa, nos si ta bringa nan. I e muhénan a bringa un bataya, un guera di gueriero veros ku e inglesnan ku nan kuri limpi bai nan bin gana nunka mas. Nan a duna Gana su independensia i e Ashantinan ta e, laga nos bisa, e grupo mas grandi di e pais. I nan ta papia Twi. Nan lenga no no dialecto, pasobra e no ta un dialecto, ta Twi. Mesco cu papiamento no ta un dialecto, e ta un lenga cu yama papiamento. Na Africa papiamento, nan ta bisa papiamento, nan ta bisa creol. Nos tin un creol ta papia cu nos mes ta orguyoso di dje. Mi ta tin un afspraak cu un hende di Guinea Bissau. Di Guinea Bissau y dado momento nan ta bisa mi, tende e cos cu e homber ta papia bo no ta comprende, nan na mi un interprete bay cune. Ok, mi a bay cu e interprete, nan a cuminsa papia, anyhow e homber ta puntra mi cos. Mas sinta wak hende nei mi di ku e interprete bo sa kiko bai Freetown bek numa. Mi mes ta sigui papia ku e meneer ki ora mi a papia papiamentu kuné e meneer a bira sumamente felis pasobra mi ta papia su idioma. Mi di kuné esei ta mi lenga materna. E hòmber keda wak mi anyhow nos a papia un kantidat di kos e hòmber por a bisa mi presis ken na mi nòmber so. Bo yama ki kiko, bo origen ta kua i tal i ke i anyhow henter un historia. Awor, bin bek riba e historia di Tola. Kon e hendenei a haña e notisia no ta tin radio, no ta tin internet, no ta tin nada. Kon e hendenei a hasi e kos ei? Tende, na e e pueblo. Man, malenke, mandingo konosé un kos ku yama jelly. Un jelly ta un, ya, nos lo bisa artista. E guy aki ta un historiadó. E ta konta un historia den un forma kantá. Bèrdat? E ta konta un historia den un forma kantá. I e historia ei ta bèrdat, pasó e ta bai di generashon, tata ta siña yu, yu ta siña su yu, i etcetera. I segun e historia ta e evolushoná òf e ta desaroyá, nan ta agreg'é. Bèrdat? Dus e kos ei nan yama, nan ta yam'é un djeli. E hòmber ta toka kitara sin fin, masha bunita mes, i e ta konta bo e historia na un manera kantá. Dus mi ta kere ku, bon, di otro manda m'a biba manera un aña i ocho luna den selva, den mondi. No tin koriente, no tin nada, no tin telefòn, no bai ku telefòn mes pasobra e ta traha tòg. I si kuri si e bateria baha, unda bo ta e karg'é? Pero e nenei ta komuniká ku un pueblo kilometernan mas leu. Nan ta komuniká ku drums, djembi. Ko serio, e mi ta kere e temporada di mas salú, mas felis ku mi a biba ta e un aña i ocho luna den e selva ei. M'a siña masha hopi kos mes. Hende a lubidá su orígen, hende a lubidá di komuniká òf a lubidá i el a Deskustumbrá di komuniká ku naturalesa. Un bèrgwensa masha grandi mes, pasobra einan a siña masha hopi kos mes. I i i tin kos. Si mi bisa nan, bo sa hende ignorante lo yama nan brua, pero no ta brua. M'a mira hende ku e kolebranan venenoso ku man, sin e kolebra morde nan. Bai buska pa sa dikon. Ah, dus tur e remedi nei kon ta hasi e kos ei, ma si no tin nada, nada absoluto di haber ku brua, yerba. Yerba, kruiden. Hende nei ta skerf un. Un ader. Skerf un. Un ader. Un, no, un parti na nan kurpa. Anto nan ta kue e yerba ei, machik'é, kim'é eigenlijk, hink'é den nan kueru. Anto bo mesa m'a kòrta mi makinan, e ta sera, e ta tapa, e ta tapa ku e remedi ei den mi man. Dus e antidote ei ta sirbi pa tur venenu di tur kolebra venenoso. Awor ki ta pasa? Ku si dado momento dos kolebra venenoso bringa aunke ta masha raro pa bo komprondé òf mira e kos ei, pero por surgi ku e kolebranan por ta e mesun tipo di kolebra ta bringa ku otro, nan ta morde otro. Bo ta kere e veneno no ta afektá otro? Klaro ku si, pero e kolebra ei ta bai buska e remedi ei kura su mes. E ta bai saboreá e e e remedi ei, leilo un ratu, un par di tempu, kura su mes. Dus, si mi hinka e kos ei, òf si mi tine riba mi mes, mi por kue e kolebre ei gewon ku man, but'é unda ku mi ke. Pakiko? Paso e kolebra ta hole, un kolebra ta surdu, e no ta tende. Niun kolebra no tin orea pa skucha, e ta surdu, stomdoof, stokdoof, no ta tende nada. Pero e ta hole si, e ta sinti holó di su remedi, e no ta bai ataká lokual ku ta kur'é e mes, su remedi, i p'esei por kue gewon ku man but'é unda ku bo ke, e no ta mordé bo. Anto nos no ta siña for di e naturalesa ei. Pasobra e naturalesa t'ei pa nos por siña, pa nos por hasi uso di dje tambe. Wak, nos tin ku tur rèspèt por ta poko meteorólogo ku ta prononsiká tempu. Na e ta un estudio, un sensia riba su mes. Ku tur respet i tur aplauso pa nan, pero ami a mira hende ku nunki nan bida nan no konosé ni skol, ta splika bo ku awaseru aki dos dia nos ta en awaseru. Keré. Paso awa ta bin kai. Bo ta mira shelu kla, e ta splika bo, e ta wak naturalesa ta bis'é e kos ei. E naturalesa, natuur, vruminga, komportashon di vruminga i diferente pida pida kos, e hòmber ta komprendé, e ta kalkulá ku aki dos dia awa ta kai. Presis aki dos dia awa ta kai tambe. Osea, asina tin hopi kos, hopi eksperensia ku mi a mak mei den e mondi ei, ku, ata un otro kos pret, makaku, makaku, a, ta dera su mortonan mesko ku hende. Bo sa esei? Makaku ta dera su mortonan meskos ku hende. Lo mi konta e historia ei na un otro okashon, pero ta kos ku hende konta mi, ta kos ku mi a mira. Mandrill, e e babun ei ta dera nan mortonan meskos ku hende. Laga mi kumida un par di hende ku ta subi kinan. Roosje Monte, bonochi. Henry Conrados. Rutmillig Jordan, Rudolf van der Wal Arneman, bonochi, danki pa bosnan sintonia. Mi ta kere en berdad ku nos tin ku bai hasi un par di programa riba Sierra Leone i mustra tambe e similaridat ku tin akinan. Pero ban kap akinan awor aki un rato eksperensia, ban wak e otro similaridatnan. Por ehèmpel, Enia. Ora nos papia riba Enia, nos no ke bai drenta den ken a hasi kiko òf ken a hòrta, pero nos si sa ku ku tin nètwèrknan tras di tur e kosnan aki pa kriminalidat hasi nos pueblo daño. I ta hendenan ku ta hopi íntegro. Supuestamente hopi konosí den nos komunidat ku a benefisiá pa nan mes hòrtando for di e pueblo kuen kriminalidat a surgi, korupshon a surgi. Anto esei ta e partinan ku ku nos tin asko di dje. Anto nos tin ku wak kon nos tin ku hèndel. I ora nos wak por ehèmpel kon. Un un Garcia, un Saleh, awor aki ta wordo pusha dilanti como stroman, como como capa pa tapa esunnan patras y nan ta esunnan cu tin cu papia, si nan papia hopi cos ta sosode. Mi no sa con bo ta mira e parti ey, Romeo. Bon, Hugh, mi no sa si bo sa of bo ta corda cu m'a sali bisa cu mi no sa wak korant, mi no sa skucha notisia, pero una bes bo ta riba e materia ei, di esun tiki kuminsá di lei i derechi, mi ke puntra un kos, e hendenan ei mes no sa ku nan ta hasiendo robes? I e otro un kos ku. Mi ke trese dilanti ku dado momento si bo bai mi ta bo inborst bo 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 empeño ta solushon ok solushon nos tin mira un kos ku di esun tiki kuminsá di lei nan ta bisa bo algemeen belang. Algemeen belang ta kuminsá na ora bo sa ku bo ta hasi malu, bo ta hasié tòg. Esei ta algemeen belang. E hendenan 30 mil òf 40 mil òf shen mil hende ku bo ta hasi daño ei, por ta bo kier a yuda nan i wòrd er beter van. Pero final de la kuenta por ta bo intento di yuda nan a frakasá. I bo mester ta man enough pa admití i pidi sorry. I pidi sorry i mi no ta mira un paskiko ku ami tin ku betala mei den bo frakaso. No, basié doelbewust. Nun hende no tin splika mi ku a nos no tabata sa. Nos no tabata sa. My foot. Tende, bo ta sa bon bon ki bo ta bezig kuné. Mas sierto hende ku bo a menshoná aworati tene. Nan no ta idiot, nan no ta kens, nan no ta stupid, nan a laga nan mes ser huzá i mal huzá den un sierto funshon ku nan tin i einan mi ta papia di integridat propio, rèspèt propio, amor propio. Bo no por stima plaka mas ku bo mes. Bo kabes no ta bon. Bo e plaka bal mas ku bo, e plaka ei bal mas ku bo integridat, e bal mas ku bo, no, mi no por maginá mi e kos ei. Pero okey, manera nan ta bisa tur hende tin un preis. Tin hende nan prijs ta hopi abou si. Bo komprende? I watch out rumannan, watch out pasobra e kosnan aki mi a mak nan mei un bia kaba. Propiedat di hende, propiedat di un komunidat not for sale. Si bo ke bende bo mes, bende bo mes na e prijs ku bo ke, pero mi kos bo ta lag'é para. Lag'é para, tende. Sierra Leone ta un, yo atrobe nos ta bai bek, un pais ku tin zeta krudo. Meskos ku nos tin, Sierra Leone tambe tin. Dado momento, despues di e guera sivil nan kier a hasi un meeting Cuantu zeta crudo nos tin? Ok, nan a invita un compania di Inglatera, nan ex-colonisador, bin haci e meeting. Ok, e hendeney a bini na traha nan rapport. Ok, ora e rapport ta cla, gobierno di bosnan cabes no ta bon, no ta berdad. No, het net andersom. E Sierra Leone a invita Nigeria Oil, Nigeria, Nigerianonan pa bin hasi e meeting. Ora e meeting a caba, e rapport, Sierra Leone no tabata confia masha pasobra, ya, ok, Nigerianonan tin nan nomber. Dus nan a invita un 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 compania di Inglatera di zeta bin haci e meeting paso nan ta experto, nan ta kico, nan ta weet ik veel, allemaal niet meer. Ok, e nan a bini, ora nan a traha nan rapport, Gobierno a bay compara e dos rapportnan y nan conclusion ta nos a kere cu e nigerianonan nan cabes no ta bon, pero e inglesnan ta maloco. Sierra Leone tin 25.000 kilometer lijn na zeta crudo den su awanan territorial so. Nos no conta esunnan cu tin boinan tera. Den nan laman, den nan awa teritorial nan tin 25.000 kilometer lijn. Awor, pa bo haña un idea chikitu kiko ta 25.000 kilometer lijn, djaki bai Hulanda, bin bek bolbe ai, sobra lugá. Bon, dus dje tantu zeta krudo nan tin. Awor, e. M'a yegi tende di e palabranan ku pa bosnan por ta tambe ta zona konosí, E kompania a sera un non-circumvention non-disclosure contract ku Sierra Leone. M'a bisa e amigunan di mi di gobièrnu di Sierra Leone, lapet aña las pasó esnan ku ta e papia ta na mes. Dicho hecho. E kompania mes a bai broadcast e kos ei ki bo a haña un kantidat di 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 eksploradornan di krudo a bini e pais ei. A bin Texaco, a bin Esso, a bin diferente di nan. Ok? Dus dat momento gobièrnu Sierra-Leones ta ku man na kabes kiko nos ta hasi awor. Bon, to make a long story short, di unda mi ta sali ke kos ei? Ami a duna un konseho. Tende. Bisa nan tur nan ta wèlkòm. Pero, bo ta buta bo boortoren wak pa 40% di bo staf ta hende lokal. Bo deseá di bati bankrut òf gaña ku bo ta bankrut, e kos ei ta bira, e boortoren ei ta bira staatseigendom pa definishon. Ke men di bo no ta bai bendé ku un otro un kompinchi di bo traha un par di mion. No, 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 no. Ku mi kos no. E boortoren ei ta bira staatseigendom, bo a rekrutá 40% di bo staf, e 40% ei ta bai na mi feedback di kiko ta bèrdat, kiko no, i nan por run e kos ei nan mes. Dus we doen het zelf met jou, met jouw equipment. I bo no ta haña bek. Despues nos a disidí di bai wak buurland Senegal. Senegal, Senegal no, tambe tin zeta krudo den su kosta. Senegal a bisa nan tur tende, Kaminda bo sa mir'é, lag'é para. Pa motibu ku si mi haña un uitspel, henter mi kosta a daña i mi ekonomia ta drai riba turismo. E turismo, e turista ei no lo tin gana di drumi den e seta krudo ku a spel ei. Dus laga e kos ei para einan no mishi kuné. Kla, bo san bai fi djaki. Kla, kaba. Dus, tende, nos tin e mesun opshon di bisa tur hende bai flit, laga e seta krudo ei para kaminda e ta, laga nos pueblo konta nan mes komo milionario numa, pasobra ta di nos e ta, en ta di di Hulanda, en ta di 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 niun minister president, e ta di nos tur. Laga nos tur disidí kiko ta e hasi. Pasó si kaminda e zeta i ta no, kaminda nan mir'é i diskubrié, si bin un oil spill no, henter nos kosta nort segun mi plus sùit a daña pa bida. I pa limpia e kos ei mi no ta kere ku tin un boortoren ku nan por laga atras ku ta kubri e gastunan ei. Dus laga e kos ei para kaminda e ta, di nos e ta, laga nos disidí huntu i no un minister, president òf un parlamento, no, nos tur huntu nos ta lag'é para òf nos ta duna e green light pa dal bai eksplor'é, pero e peronan ei laga nos disidí nan huntu. Amen. Paso ta di nos tur. Amen. Dje forma ei sigur. I asta, asta bo por bin esunnan ku hasi fechoria. Maritza Atencio bonochi. Asta esunnan ku hasi fechoria. Bo ta haña bo ku gobernashonnan ku tabata na altura di tur e kosnan ku ta tumando lugá i tòg nan a laga nan pasa. Nos ta mira awor aki un parlamentario ta manda bisa ku. E minister van Staat mester wordo kita, pero awo e sènnan di e 30 mil hende awo, unda esei a bai? E 30 mil hende ta pèrdí, anto tin ku buska fiansa atrobe. No, no fia sèn na Hulanda pakiko? No por. Rumannan, tende, bo sa tin sierto kos ku nos por, nos por. Para garantia. Nos por usa como collateral. Tin hopi cos cu nos ta mira tur dia cu nos por usa como collateral. Tende. Pero ban dicidi hunto riba dje toch. No dicte pa mi, bisa mi nos pueblo di Corsou te pa pa ki beneficio mi tin na paga un cos cu mi no tin arte ni parte di dje bek. Mi ta flow pa kere cu ami ta esun prome yama pa bay paga e cos ey bek. No, doe dat niet, pasobra bo ta bay crea un problema masha grandi mes den bo pueblo. Siña bo san. Mi ta spera ku tin den bo skuchanan politikonan ta skucha. Siña un kos. I siña skucha bo grassroots, bo pueblo. Legu mai e kapitalistanan ei ku ta primintí bo un kantidat di kos paso ta veelbelovend weinig geven doet de gekken in vrede. No ser e gek ku ta kere den e stupidesnan ei. Ta p'esei nos ta papiando kada bia riba power to the people, power for the people. Poder den man di Power pueblo. is of the people. Of the people, korekto. Den man di pueblo, pa pueblo. I akinan e partisipashon ku Mi mester amigu, tin dia pa bo e. yega na e desishon, ta pueblo tin ku hasié. Dia e pueblo bin bisa bo, tende, awor aki ta mi ta tuma e poder ei, Te. kore, warda bo kurpa. No tin un ehérsito No tin un parlamento, no tin un gobierno, no tin un politico pa para nan. Amen. Amen. E cos ey djesun aña largo m'a mirele na Sierra Leone rumannan, no stopping them, ta e set tiende loco bo ta haña bo riba bo. Y ta pesey nos ta bisa tur ora, Si nos pais no ta garantisá nos e diferente kosnan ku nos mester, ta nos mes tin ku hasié. Nos tin e obligashon, nos tin e deber, nos tin e derecho pa hasi e kosnan i no tin niun hende ku por para nos. No. Pero nos tin ku hasié strukturá, nos tin ku hasié organisá, Nos tin ku hasié planifiká. huntu. Anto huntu. Tur e kosnan huntu. Anto yori nos ta logra tur e kosnan ku nos mester haña. Pero Romeo, nos a yega, nos ta pasando, nos a pasa tempu kaba, pero nos a bin bek. Bo ta dispuesto pa bin bek otro siman? Anto nos Mi ta ta papia un tiki dispuesto pa mas. bin bek tur dia mes. Amen, amen. Anto yori nos ta kontratá bo pa otro siman atrobe. Nos ta huntu pa Nos nos ta. por splika, pasobra e pueblo aki su wowo mester habri pa nos por bai e direkshon ku nos ke bai. Anto e direkshon ta Kaminda nos mester tin pas, nos mester tin hustisia igual pa un i tur i nos mester ta huntu pa nos hasi i logra tur e kosnan ku nos ke logra. Mi ruman, si bo ke, otro siman mi ta papia un tiki mas di Sierra Leone, e origen di e guera sivil, unda el a kuminsá, pakiko i kiko tabata e problemanan durante e guera sivil. Anto nos ta mesora ora bo ta papiando riba esei, nos ta wak ki similaridat e tin ku Kòrsou. Mi ta hasi nan pa. Anto nos ta mira. Mi ta hasi nan pa bo. Pasobra nan ta masha hopi mes. I nan ta presente i tiki tiki e volumen òf e kayente di e pueblo ta subiendo i nos gobièrnu no ta mir'é, pero e hendenan ei bira loko no. Mi amigu bon, bo no tin un ehérsito hulandes pa yama, paso nan ta bin nan ta wòrdu labá. Bo no tin un marechaussee hulandes pa yama, paso marechaussee bin nan tambe ta wòrdu labá. Anto bo ta papia riba eksploshon foral, manera otro siman gasolin ku awa ku koriente bai ta subi den den den. Supermercadonan etc. Tur prijs ta subiendo No ketu tin bai. control riba Anto rei prijs di e nada. mi Awe no m'a ke. cumpra un cos, un prijs, maña mi ta kere ta tanto sea mi mester, no, e ta mas. No tin contro, mira Sí. mi I ruman no tin e cos control, nei no tin nada. tabata simptomanan. Frapante di e guera civil na Sierra Leone. Dado momento e hende no por aforte mas, e ta fada, e ta cuminsa rebeldia y mi no sa cu mi tin mag di bis'é, pero mi ta bis'é tog. Tende, gang forming. Ta un di e símptomanan, ha? Einan ta tin rebelde, akinan nos tin gang. E gang no no ta un modelo di Merka, no. E ta un forma di rebeldia di bo pueblo. Polítiko, Politiek Willemstad habri bosan wowo. Habri bosan wowo paso ende e re e e e. E gang ei yam'é kiboke, bo ta kere e guy no stima su pais? Kon por laga e stima su pais? E ta stima su pais mesun tantu of mas tantu ku mi mes. Ta bosan tin ku siña tende. Siña tende, siña mira e señalnan i hasi. E ta un siklo. Do, plan, do, check, act. Plania, hasi, check, aktua. Bon, pero laga nos laga. Te aki. No, no, mi, pa mi ta sigui bai. No, no, mi sa, pero, pero e, e ora a yega ke okay. pa otro siman. Otro siman nos ta bai otro siman nos tiki mas tantu Caminda y Sierra Leone sí. y similaridad. Correcto. Y nos por habri, pon, tur siman nos ta laga e, e telefon habri ku por yama I otro siman atrobe, ke si tin pregunta riba e kosnan ku nos ta papiando aki, be free, sea liber pa yama i hasi bo pregunta pa nos por kontestá. I nos ta mustra e direkshon ku nos pais ta bayendo. Mi ta kere hopi hende lo ke bai wak e pelikula Blood Diamonds promé, bin hasi mi pregunta riba nan por. Pasobra e nòmbernan den e pelikula Vandi ta bèrdat. Mi konosé e famia Vandi ei. Numa no e e verhal ku nan traha rondó di dje, pasobra tin un kompania ku a sòrg pa e e problema ei Surgi. Surgi. I e ta pasando akinan tambe. E problema No ta por ta ni Hulanda, e problema no ta Kòrsou, e problema no yama Pisas, e problema no yama Parlamento, e no yama Politiek Willemstad, e tin otro nòmber. I e hendenan ta dispuesto pa disturb, molestiá bo pais pa nan haña lokual ku nan ke. Kidou no ta nos seda krul nan ta hasi bo dje. Hey Romeo, danki. Otro siman nos lo ta bek i nos lo sigui papia riba e kosnan aki. I oyente, bo por share, bo por kompartí e programa aki si e tabata na bo agrado. I mi ta kere ku e tabata na bo agrado. I nos ta kere ku nos mester kuminsá hasi Aktua pa nos por logra un mihó pais. Si nos keda sintá riba nos atras, si nos keda den nos kamber òf den nos telefon henter dia ta app, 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 anto nos no ta bini huntu pa nos hasi, pa nos aktua, anto yori forget Kòrsou. Nos ta bira pió ku Boneiru, nos ta bira pió ku Saba, nos ta bira pió ku Statia kaminda nan a tuma over sin pidi e pueblo nada y ta nos tin cu haci si nos ke salvaguardia E tristu ta nos ku e Corsou, boneriano, nos e pais. sabeño, e Statia ei, e nan no tin nada nada di bisa Bisa. den nan mes lugar. Korekto. Kens bo ta? Bo ta Ok. bin mi kas, bin invadí mi kas, anto mi no tin nada mas di Sí. bisa den mi lugar. Bo kabes no ta bon. Ok. Not on my watch. Pues Aki pueblo, no. of tene abo ku ta skucha, danki pa bo sintonia. Nos lo ta bek otro siman ku Dios su poder ku Romeo Romeo Tur Romeo Tur un biaha mas den nos programa pa nos por sigui elaborá riba e similaridat di Afrika ku Kòrsou i unda nos tin ku bai Pasobra nos tin ku wak dilanti pa nos tin bienestar i progresividat i progreso den nos lugá. Ta esei nos tin ku lucha p'e, e dignidat di amor pa otro, union bou di otro pa nos por transformá nos mes den un un komunidat, un pais, un nashon ku yama Kòrsou. Te otro siman ku Dios su poder, ku e pas di Señor sea ku kada un di boso. Pasa bon. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps Di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bek den bo programa Hugo Lopez na Palabra pa solucion pa alcansa un nobo generacion. E programa ku a kaba ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo.